بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. N be Ala subhanahu wa ta'ala tentu la a damma, n be salli la kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, n be Ala daani la a ye a la kiisoo jiindi a ye aniŋ a la sahaaboolu. N be Ala daani la a ye a la kiisoo jiindi a ye aniŋ a la sahaaboolu, aniŋ taabi'iinoolu, aniŋ moo murundiŋ meŋ ye i simpa a nooma ka taa fo yawmal qiyaama. Wo koolaa, n baadiŋ muslimoolu, ɲiŋ mu hakkili bulandiroo le ti, aniŋ karandiroo meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ saloo la. Saloo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le musilimeyaa to. Bari musilimeyaa te sahayaa noo la, anduŋ a te sabati la, niŋ a tara saloo maŋ tara jee. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko hadiisoo to meŋ be sahayaariŋ: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر، وفي رواية فقد أشرك. A ko fatanfansoo walla taamanseeroo walla booɲootorolaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be n niŋ itolu teema, wo le be muslimoolu niŋ kaafiroolu teema, wo leŋ saloo ti. Moo murundiŋ meŋ ye saloo tu jee doroŋ, a ye a fili jee, a buka a ke, a maarii ɲiŋ fulankafuta le, walla a maarii kaafiriyaata le. Woto niŋ a tara a be wo ɲaama, saloo ye palaasi baa le soto musilimeyaa to. Wo le ye a tinna ate leŋ tunkuŋ fulanjaŋo ti musilimeyaa to, la ilaha illallah tunkuŋo koolaa la. Woto niŋ a tara a be wo ɲaama, ate ɲiŋ saloo le waajiboo leŋ moo bee kunna. Moo murundiŋ meŋ ye a loŋ ko mukallafoo le mu a ti, a baalikuyaata, sawa'un musoo le mu a ti, walla kewo le mu a ti, niŋ a baalikuyaata, a safeeta a kunna waajiboo ti puru a ye sali janniŋ a be bo la ɲiŋ duniyaa kono. Woto niŋ a tara a be wo ɲaama, saloo buka wuli moo kunna fo niŋ a tara kuu kiliŋ sotota a ma, walla kuu keta a la ka bo ɲiŋ fuloolu to. Foloo ɲiŋ wo le niŋ a tara a hakkiloo bota a ɲaamaata, walla a ketuta ketoo la meŋ ye a loŋ ko a jamfata, a konoo fanuta fo wo ye a tinna ko sali waati doolu tambita. Walla a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a niyo bota a bala, a faata. Bari feek niyo be a bala, daameŋ to niyo be a bala, anduŋ a hakkiloo fanaŋ be a bala, wo tumoo la a te ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko saloo be wuli la a maarii kunna. Bari hani bii saloo be ke la a kunna waajiboo ti. Woto niŋ a tara a be wo ɲaama, hakkili bulandiroo mu meŋ ti, n ka meŋ je n na lopitaanoolu to aniŋ n na dinkiraalu to. Ma'al asafi shadid, n na saasaatoo jamaalu ka faa le, wo ye a tara janniŋ i be faa la, wuccu jamaa i be laariŋ laaraŋolu kaŋ, i be laariŋ lopitaanoolu to, bari i buka sali. Because of n na society ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye i buloo bula ɲiŋ bundaa to baake. Niŋ i taata lopitaanoolu to, i faŋo ka kumboo le. Because i se moolu je i be laariŋ lopitaanoolu to kari jamaa, walla i be laariŋ i la buŋolu kono kari jamaa, bari i buka sali. Wo ye a tara i be baluuriŋ, anduŋ fanaŋ i hakkiloolu be i noo to le, i ɲaa maŋ maa walla hakkiloolu maŋ bo i bala. Woto ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a garawta baake le. Muslimoolu, ŋa muruŋ nuŋ tooɲaa kaŋ, ŋa muruŋ nuŋ n na sila kendoo kaŋ. Wo le ɲiŋ ti ko niŋ a tara i ye saasantuŋo soto, a ɲanta moolu soto la minnu be tara la a bala. Niŋ salifanaa siita walla alansaroo siita, waati wo waati siita doroŋ i se a maarii mammandi, i ye a fo a ye ko saloo siita le, a se katoo ke a ye sali keeɲaa la meŋ ye a loŋ ko a ye wo le noo. Because Allah subhanahu wa ta'ala ko, "Fattaqullaha mastata'tum." A ye keeɲaa meŋ noo, a ɲanta wo le ke la a ye sali. Saloo te wuli la a kunna, walla saloo ɲiŋ te boyi la a kunna, niŋ a tara a hakkiloo be a bala, anduŋ a niyo fanaŋ be a bala. Woto niŋ a tara a be wo ɲaama, wo le ye a tinna musilimeyaa hani a maŋ keeɲaa tu n ye, keeɲaa muumee bee meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo la situation o, a la baluwo ka faliŋ faliŋ wo keeɲaalu meŋ kono, a ye n karandi n ɲanta ke la ɲaadii le. Wo le ɲiŋ ti ko a naata hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko fil Bukhari, a be sahiyaariŋ, min hadiisi Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qal, قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: فصل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. Hadiisoo le meŋ ye a loŋ ko a be fil Bukhari. Imran ibn Husayn a ko, n keta moo ti meŋ ye a loŋ ko biya bawasir. Wo le mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kuuraŋo le be n na, bawasir wo le yitoolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka moo muta a koomoo to, wo le a siidulaa. A ka a muta a la siidulaa le. Wo le ntolu se a fo noo wagal bee be duŋ na wo le kono, komeŋ waga, niŋ a ye moo muta, a buka sii noo, a ka a la dinkiraa ɲiŋ muta. A ko mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko yitoolu fintita n kooma, wo le n duu n koto, yitoolu fintita jee, m buka sali noo, wo ye a tara m be looriŋ, walla m buka siitoo saloo ke noo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko n ye ko i be meŋ ke la, i kali sali wo ye a tara i be looriŋ. Bari niŋ a tara i te lootoo saloo ke noo la, sali wo ye a tara i be siiriŋ. Niŋ a tara i te siitoo saloo fanaŋ ke noo la, sali wo ye a tara i be laariŋ i bulubaa karoo ɲiŋ kaŋ. Ɲiŋ mu hadiisoo le ti meŋ ye a loŋ ko a be sahayaariŋ. Woto meŋ mu waajiboolu ti, Hadamadiŋo kunna, musilimoo kunna, wo le niŋ a be salla, a ye loo. Niŋ a tara a be loo ke noo la, a maŋ ɲaŋ na salla, a maŋ ɲaŋ na siitoo saloo ke la. Niŋ a ye siitoo saloo ke, wo to a wasa la. Niŋ a tara fanaŋ a be siitoo saloo le ke noo la, a maŋ ɲaŋ na laa saloo ke la, laaɲaa saloo ke la. Wo to niŋ a tara a be wo ɲaama, ɲiŋ hadiisoo ye kooreŋ katoo ke hadamadiŋo ɲiŋ na situation wolu la. Sawa'un a be sali noo la le, wo ye a tara a be looriŋ, niŋ a te wo noo la a si sali wo ye a tara a be siiriŋ, niŋ a te wo noo la a si sali wo ye a tara a be laariŋ a buloo baa karoo la, niŋ a te wo fanaŋ noo la a si jaŋ, a si laa wo ye a tara a be jandiŋ, a si sali. Wo to ɲiŋ ka a yitandi n na ko saloo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a nene buka wuli moo kunna, maadaama a hakkiloo be a jaatoo kono, a hakkiloo be sahayaariŋ, a maŋ bo jee, anduŋ fanaŋ a niyo be a jaatoo kono. Feek ɲiŋ fuloolu be hadamadiŋo ɲiŋ bala, waajiboo le a kunna puru a ye sali. Saayiŋ a tuta le a be salla keeɲaa jumaa le. Wo to niŋ a tara a be wo ɲaama, n lafita meŋ yitandi la jaŋ, wo leŋ saliɲaa la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ laatoo saloo ti. Because n na lopitaanoolu to, niŋ n taata jee, n ka kuu jamaa le je, n ka moo jamaa le je, a kuwo ɲiŋ ye n balafaa baake le kabiriŋ waati jaŋ. N lafita puru ka a yitandi musilimoolu la ko ɲiŋ moolu mennu be laariŋ laaraŋ kaŋ, Alamaa Ala ye i sujaata kendeyaa la, bari wo ɲaa wo ɲaa saloo maŋ wuli i kunna, Ala maŋ saloo wulindi i kunna. Bari waajiboo leŋ i kunna i ye sali, maadaama i be baluuriŋ opitaanoolu ɲiŋ kono. Wo to niŋ a tara a be wo ɲaama, meŋ ye a loŋ ko a be lopitaanoo to, a te siitoo saloo ke noo la, sara lootoo saloo. A maarii ɲiŋ ɲanta salla le wo ye a tara a be laariŋ. A la laaraŋo ɲiŋ kaŋ, a ɲanta tara la jee le a ye sali. Janniŋ a be salla, a si katoo ke niŋ a si salijoo muta noo, a si a muta, niŋ a te a muta noo la, a ye teemaamu, niŋ a te wo ke noo la, a si katoo ke niŋ a tara kosoo be a bala, a ye wo bondi a ye, niŋ a tara wo fanaŋ te ke noo la fereŋ, a si sali a keeɲaa, a be keeɲaa wo keeɲaa la. Sawa'un kosoo be a bala, kosoo te a bala, niŋ a tara a futata dinkiraa to ko a te kosoo bondi noo la, wo to a be salla wo keeɲaa ɲiŋ ne kaŋ, hani a tara kosoo ɲiŋ be nakiriŋ a bala, kaatu Ala subhanahu wa ta'ala ko, "Fattaqullaha mastata'tum," ate ye a semboo daŋo ke le, ali sila Ala ɲaa ali semboo daŋo la. Ate ye a semboo daŋo ke le, ate a faŋ seneyandi noo la. Bari kosoo ɲiŋ na taroo a bala, wo te ke noo la excuse ti, a te ke noo la lanjuuroo ti ka a je ko a maarii ɲiŋ maŋ ɲaŋ na salla. A ɲanta salla a be keeɲaa meŋ to, a be keeɲaa meŋ to, a ɲanta salla wo le fee. Wo to niŋ a tara a be wo ɲaama, laatoo saloo ɲiŋ lafita wo le yitandi la a ka ke keeɲaa meŋ to sariyaŋo to. Wo le ɲiŋ ti ko niŋ a tara musilimoo saloo siita a maŋ tara sahayaariŋ, a te siitoo saloo ke noo la sara lootoo saloo, a be salla teŋ ne. Wo le niŋ a tara tenneŋ tiliboo ti, qibla ti, a maarii ɲiŋ niŋ a tara a ye saloo wulindi, walla a ye salijoo muta, walla a ye teemaamu, walla a maŋ ɲiŋ doodoolu bee ke noo, bari saloo siita, a be laariŋ a la laaraŋ kaŋ, moolu ɲanta a maakoyi la le, a ye i laa a la bulubaa la. Janneŋ tiliboo ti, a be laa la a la bulubaa karoo ɲiŋ ne kaŋ. A bulubaa karoo a be laa la wo la, a si katoo ke a ye feŋ naati meŋ ye a loŋ ko wo le be a kuŋo cikandi la domandiŋ. Wo leŋ komiŋ kullaaraŋolu be ɲaameŋ. A ye naa, a ye a buloo laa, a be laa la teŋ ne. A ye a kuŋo laa kullaaraŋo kaŋ, a ye a siŋolu ke teŋ. Janneŋ tiliboo ti, a ye a ɲaa tiliŋ tiliboo la saayiŋ. A ye a ke teŋ. Komeŋ niŋ a tara a be looriŋ, a ka sali ɲaameŋ. A ye a buloolu ke teŋ. Wo koolaa niŋ a ye saloo wulindi, a ye kabaroo ke, a ye a fo Allahu akbar, a ye a ke teŋ, a ye subhanaka Allahumma wa bihamdika, a ye duwaaraŋo ɲiŋ karaŋ. Niŋ a tara a bota jee, a ye naa Fatiha karaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ a pareeta wo la, a ye sooroo karaŋ, walla a ye aayoolu karaŋ, a ye meŋ noo Qur'aanoo to, a ye wo karaŋ. Niŋ a ye wo karaŋ, a si naa kabaroo ke, a ye fenkoo ke, a ye iimaa'oo ke, wo leŋ ka a kuŋo ɲiŋ taa ka a jenkendi domandiŋ. Janniŋ a tara a be a ke noo la. Wo le ɲiŋ ti ko a ye a ŋaniye ko n ka taa rukuwoo la, n be rukuwoo la. A ye a kuŋo wulindi domandiŋ, a ye a ke teŋ, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Wo koolaa a ye a wulindi. Janniŋ a tara a be a buloolu futandi noo la, a beteyaata, niŋ a te a futandi noo la, a si i landi a diyaata a ye ɲaameŋ, a si meŋ ke noo. Saayiŋ a ye a fo sami Allahu liman hamida, niŋ a tara a be a buloolu wulindi noo la, niŋ a te a wulindi noo la, buloolu ye tu laariŋ ɲiŋ keeɲaa ɲaama. Wo koolaa fanaŋ a si a ŋaniya ko a ka taa sujuudoo la, a si a kuŋo wulindi domandiŋ, wo ye jii ka tambi a ye kuŋo jimoo meŋ ke sujuudoo, a too duŋ, rukuwo ɲiŋ to. A ye rukuwo, a ye a kuŋo jimindi domandiŋ, saayiŋ comme ko a ka taa sujuudoo la, a be a jimindi la le ka tambi. Haa, a ye jii ka tambi foloo ɲiŋ ti. Janniŋ a tara a be wo ke noo la. Bari niŋ a tara a te a kuŋo wulindi noo la, a be tu la laariŋ teŋ ne, a ye a ŋaniya ko saayiŋ n ka taa rukuwo la, a ye a fo Allahu akbar. Wo koolaa a ye a ŋaniya ko n bota wuli rukuwo to, sami Allahu liman hamida. Wo koolaa a ye naa ŋaniya ko n ka taa sujuudoo la, a ye a fo Allahu akbar. Hani a tara a maŋ a kuŋo jindi, walla a maŋ a kuŋo wulindi, niŋ a tara a te a ke noo la. Bari niŋ a tara a be a ke noo la, a ɲanta a ke la Allahu akbar, subhana rabbiyal azim. Wo koolaa a ye a fo sami Allahu liman hamida. Wo koolaa a si naa jii Allahu akbar komeŋ sujuudoo, niŋ a tara a be a ke noo la, niŋ a te a ke noo la, a ye a tu wo ɲaama. Ɲiŋ ne keeɲaa ti meŋ ye a loŋ ko laatoo saloo, Komi a be laa la a buloo baalu la, a ye a ɲaa tiliŋ tiliboolu la teŋ, a ye sali ɲiŋ keeɲaa ɲaama ŋa meŋ yitandi. Niŋ a pareeta a ye naa salaamu, a banta. Bari niŋ a tara a naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fanaŋ ate ɲiŋ keeɲaa ke noo la. Wo teŋ ate laa noo la a la buloo baa karoo ɲiŋ na a ye sali, wo tumoo la a be jaŋ na le. Wo keeɲaa ɲiŋ fanaŋ mu teŋ ne ti, wala a ye kullaaraŋo naati, a saakata. A keeɲaa ɲiŋ fatata le, jaŋ a ye a buloo baa le landi, a ye a ɲaa tilindi, a be laariŋ a buloo baa karoo le kaŋ, a ye a ɲaa tiliŋ tiliboo la. Bari niŋ a tara a lafita jaŋ na, keeɲaa ɲiŋ be fata la, jaŋ ne tiliboo ti teŋ. Saayiŋ a siŋolu wolu le ɲaa be tiliŋ na tiliboo la. A siŋolu wolu le ɲaa be tiliŋ na tiliboo la, a kuŋo ye tiliŋ tilijii la. A saakata niŋ a be laa la, a si feŋ naati meŋ ye a loŋ ko a be a kuŋo cikandi la meŋ na, wo leŋ kullaaraŋo be ɲaameŋ, komi ŋa a ke tenteŋ ɲaameŋ, wo koolaa a ye laa teŋ. A siŋolu ɲiŋ ye tiliŋ tiliboo la, a ye laa ɲiŋ keeɲaa ɲaama. A be laa la teŋ ne. Saayiŋ niŋ a ye laa teŋ, a ye naa saloo wulindi, wo koolaa a ye kabaroo ke, Allahu akbar, a ye a buloolu muta. Wo koolaa a si duwaaraŋo karaŋ, duwaa istiftah. Niŋ a tara a bota wo duwaa istiftah ɲiŋ to, niŋ a tara a bota duwaa istiftah ɲiŋ to, a si Fatiha karaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, fo niŋ a tara a ye a baŋ, a si sooroo karaŋ. Janniŋ a tara a lafita taa la rukuwo la, a si a kuŋo cikandi domandiŋ. Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, fo siiɲaa saba. Wo koolaa a ye a fo sami Allahu liman hamida, a ye a kuŋo murundi. Niŋ a tara a bi taa sujuudoo fanaŋ na, a si a ŋaniya koŋ ka taa sujuudoo la, a si a kuŋo cikandi ka tambi. A si a kuŋo cikandi ka tambi, cikandi foloo ɲiŋ na, a ye a fo subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, siiɲaa saba. Wo koolaa a ye a fo Allahu akbar, a ye a murundi. Ɲiŋ ne keeɲaa ti meŋ ye a loŋ ko keeɲaa fulanjaŋo le mu a ti, meŋ be dendiŋ kuurantoo la, niŋ a tara a te sii noo la, a ɲamaarii ɲanta laa la a buloo baa karoolu la, niŋ a tara a te wo noo la, a si jaŋ ɲiŋ keeɲaa ɲaama meŋ ye a loŋ ko m be laariŋ teŋ, a ye a siŋolu tilindi tiliboo la, a kuŋo ɲiŋ ye tara tilijii la, bari a saakata a ye feŋ landi a kuŋo ɲiŋ koto, puru ɲiŋ kamma la a kuŋo ɲiŋ ye tara cikandiriŋ. Woto ɲiŋ ne keeɲaa ti meŋ ye a loŋ ko sallaa ɲanta a ke la lopitaanoolu to, n na dinkiraalu to. M maŋ ɲaŋ na n na fureelu aniŋ n na saasaatoolu, m maŋ ɲaŋ na i tu la wo ɲaama, i ye tara lopitaanoolu to, i be laariŋ wo ɲaama tili jamaa walla kari jamaa fo i ye faa, wo ye a tara i maarii buka sali. Woto ɲiŋ mu taksiiroolu ti meŋ ye a loŋ ko a garaawta baake le. Because ite meŋ be looriŋ, ite meŋ be siiriŋ saasaatoo kunna, niŋ a tara booroo ye a manki walla jiyo ye a manki, i te sii la, i be wuli la le. Woto muŋ ne ye a tinna i be soŋ na feŋ ye a manki, meŋ ye a loŋ ko wo le be a nafaa la, a be ɲiŋ stage o meŋ to? Because tumandoo be a to, ate be faa la le. Yawmal qiyama a be suula la meŋ na jee, wo le ɲiŋ batoo ti, wo le ɲiŋ Ala batoo ti, ɲiŋ kuu kendoolu ti. Woto muŋ ne ye a tinna ite be i buloo bula la, i be feŋo kummaayandi la meŋ ye a loŋ ko tumandoo be a to ate ka naa wo bula jaŋ ne, ka feŋo taa ka juta a la, walla i buka a kummaayandi meŋ ye a loŋ ko ate be suula la wo la yawmal qiyama? Woto jaŋ niŋ a tara dinkiraa a maarii be laariŋ a la buŋ kono, saasaatoo ɲiŋ, a si a la laaraŋo, moolu si a maakoyi noo, a ye a la laaraŋo toonaa ye, a ye laaraŋo ɲiŋ ye, a ye a ɲaa tiliŋ tiliboo la. Wo ye a tara a maŋ jari sali waati wo sali waati i ye a toonaa ye. Bari i si a landi noo keeɲaa la, meŋ ye a loŋ ko laaraŋo ɲiŋ niŋ saasaatoo ye i laa, a ɲaa be tara la tilindiŋ tiliboo la, i si a je a si sooneyaa. Niŋ a tara duŋ lopitaanoolu le kono mu, walla saasaatoo ɲiŋ a maŋ tara a la buŋ kono, fo a si a tinna ko niŋ saloo siita, a si laaraŋo toŋ noo, walla a si sali noo keeɲaa la meŋ ye a loŋ ko a lafita wo la, niŋ lopitaanoolu to laaraŋolu be fixiriŋ ne, wolu buka bo noo wo ɲaama. Niŋ a tara saasaatoo ɲiŋ be yelema noo la puru a ye a ɲaa tiliŋ tiliboo la, wo le ɲanta ke la. A ye katoo ke, a ye a yelemandi, a ye a ɲaa tiliŋ tiliboo la, a ye saloo ke. Niŋ a tara wo duŋ te ke noo la fereŋ, laaraŋo te yelemandi noo la, because of a bee be faariŋ moolu la, a be lopitaanoolu to, a bee be fixiriŋ ne, wo tumoo la a be sali la a la keeɲaa ɲiŋ ne ɲaama, meŋ ye a loŋ ko a be wo le kaŋ. Niŋ a tara a te yelema noo la, ka a faŋ yelemandi puru a ye a ɲaa tiliŋ tiliboo la, a be tilindiŋ daa wo daa, a be sali la wo le ɲaama. Ɲiŋ ne feŋ ti meŋ ye a loŋ ko n lafita a yitandi la, moolu si a kata baake i la saasaatoolu ye i maakoyi ɲiŋ bundaa la, ala wajhil khusus, because saasaatoolu i ka i maakoyi boori ɲinoolu la, ka i maakoyi kuu jamaalu la, bari saloo bundaa, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a dooyaa baata le puru i ye taa lopitaanoo to, i ye moo tara meŋ ka a fo a la fu, a la saasaatoo ye ko saloo siita le, katoo ko i ye sali walla a ka a maakoyi wo kuwo ɲiŋ to. Woto ɲiŋ in dalla innama yadullu ala taqsirin kabirin jiddan fi sufufi almuslimina fi hadihi albiladi ala wajhi alkhusus. Feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a yitandi le ko moolu ye i buloo bula baake le ɲiŋ bundaa to, khassatan n na ɲiŋ bankoo to. M be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, a ye n na saasaatoolu niŋ muslimoolu la saasaatoolu bee, a ye sujaata kendeyaa la, a ye i bee wuli, i be laariŋ dinkiraalu meŋ to, Ala ye wo semboo soto le, Alamaa Ala ye wo ke. Woto ɲiŋ ne feŋ ti meŋ ye a loŋ ko n lafita a yitandi la. Niŋ a bota jee, inshallah, niŋ Ala ye a sooneyandi, n si keeɲaa fanaŋ yitandi, meŋ ye a loŋ ko wo le siitoo saloo ti, ka bo jee ka naa lootoo saloo ɲiŋ fanaŋ ka a yitandi, insha Allahu ta'ala. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.